Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mloog thiab cov saib sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia txog sob tshuaj zoo rau cov neeg uas xws li ntog thiab vau tsheb los yog ua tej yam dab tsi raug uas nws tau mob thiab nws tau raug pob txha tawg tej ntawd los puav leej zoo qhwv tib si. Sob tshuaj no nyob rau nej teb chaws ces nej hu li cas, tab sis peb teb chaws no ces peb hu ua tshuaj noog no na. Yog sob tshuaj uas zoo tshuaj kawg nkaus. Tus tshuaj no nyiam nyob rau toj siab, xyaw hav nqeeb, hav quav poj teb tej na. Cov uas paub siv txog tus tshuaj no ces tej zaum lawv tseem yuav txawj siv ntau yam dua thiab ne yom. Tab sis kuv tsis paub ces kuv tsuas tham raws li qhov kuv paub xwb na. Yog hais tias nej leej twg txawj siv yam tshuaj no tshaj ntxo ntxiv thiab los sawv daws kuj qhia rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom peb thiaj paub siv na yom. Yog tias nej leej twg ho tau ntog lossis vau tsheb rau, es ho raug pob txha tawg lossis raug mob heev na yom, ces nej kuj mus de cov no los muab coj los tsoo qhwv na. Ib tag kis ntawd koj qhwv li ib pob ces koj ua peb tag kis qhwv na yom, ces nws kuj zoo kawg nkaus thiab. Peb yeej tau siv dhau los lawm, yeej yog yam tshuaj zoo kawg nkaus. Sawv daws ho coj mus siv thiab yom. Yog tias tus nqaij ntxim ces nws yeej zoo kawg nkaus thiab ntag na, tab sis tib neeg ces nyias muaj nyias nqaij ces tej tug kuj tsis hum thiab yom, kuj tsis zoo thiab. Tab sis yam tshuaj no peb yeej siv dhau los kuj yog ib yam tshuaj zoo kawg nkaus thiab na. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws pab subscribe rau kuv thiab yom, es lwm zaus kuv tso lwm tsob tshuaj los yog lwm tus tshuaj ces nej thiaj yuav pom thiab na yom. Sawv daws nyob zoo.